Jaaraama. Bienvenida en mi canal Aprender Fula o Apprendre Pulaar. Ya hemos hecho la primera parte de las profesiones. Hoy en este video he traído la segunda parte de las profesiones. Si te gusta este tipo de contenidos, y no olvides suscribirte a este canal para no perder los próximos videos, y también podrás compartir los videos para que lleguen más personas. Y pasamos al video a ver cuáles son estas profesiones. Yimoowo, cantante. Yimoowo, cantante. Akon ko yimoowo. Akon es un cantante. Akon ko yimoowo. Akon es un cantante. Amoowo, bailarín. Amoowo, bailarín. Ko o amoowo, es un bailarín o bailarina también. Ko o amoowo, es un bailarín. Cokkoowo, o bien suufaajo, policía. Cokkoowo, o suufaajo. También se puede decir laamu ngun, policía. Cokkoowo, suufaajo, o también laamu ngun, policía. Cokkooɓe ɓen arno ɗoo hannde. La policía vino aquí hoy. Cokkooɓe ɓen arno ɗoo hannde. La policía vino aquí hoy. O bien, laamu ngun arno ɗoo hannde. La policía vino aquí hoy. Ɲawndoowo ɲiiƴe, dentista. Ɲawndoowo ɲiiƴe, dentista. Ɲawndoowo ɲiiƴe, dentista. Ɲawndoowo ɲiiƴe ɗen wo ko mi yahu, mi itta ɲiire nden. El dentista pide que me vayas para quitar el diente. Ɲawndoowo ɲiiƴe ɗen wo ko mi yahu, mi itta ɲiire nden. El dentista pide que me vayas para quitar el diente. Ɲawndoowo ɲiiƴe ɗen wo ko mi yahu, mi itta ɲiire nden. El dentista pide que me vayas para quitar el diente. Ɲaawoowo, juez o jueza. Ɲaawoowo, el juez o el jueza. Ɲaawoowo on gaynii ɲaawude, el juez acabó de juzgar. Ɲaawoowo on gaynii ɲaawude, el juez acabó de juzgar. Femboowo, peluquero. Femboowo, peluquero. Ko mi femboowo, soy un peluquero. Ko mi femboowo, soy un peluquero. Ɲawndoowo kulle, veterinario. Ɲawndoowo kulle, veterinario. Ɲawndoowo kulle, veterinario. Ɲawndoowo kulle on arii ka wuro. Ha venido el veterinario en el rebaño. Ɲawndoowo kulle on arii ka wuro. Ha venido el veterinario en el rebaño. Ɲawndoowo kulle on arii ka wuro. Ha venido el veterinario en el rebaño. Ɲamakalaajo, abogado. Aquí referimos ɲamakalaajo, también ɲamakalaajo podrá significar cantante, pero aquí en este sentido significará abogado. Ɲamakalaajo, abogado. Ɲamakalaajo on wallii mo, o yaltii ka kaso. El abogado le ayudó a salir. Ɲamakalaajo on wallii mo, o yaltii ka kaso. El abogado le ayudó a salir del prisión. El abogado le ayudó a salir del prisión. Ɲamakalaajo on wallii mo, o yaltii ka kaso. El abogado le ayudó a salir del prisión. Fotoowo, photographe. Fotoowo, photographe. Fotoowo, grapheur. Fotoowo on jonnii lan fotowal ngal. El fotógrafo me ha dado la foto. Fotoowo on jonnii lan fotowal ngal. El fotógrafo me ha dado la foto. Fotoowo on jonnii lan fotowal ngal. El fotógrafo me ha dado la foto. Darnoowo, albañil. Darnoowo, albañil. Darnoowo on ko Saliou innetee. El albañil se llama Saliou. Darnoowo on ko Saliou innetee. El albañil se llama Saliou. Jonniroowo kibaaruuji, periodista. Jonniroowo kibaaruuji, periodista. Jonnirooɓe kibaaruuji ɗin arii fii golle ɗen. Periodistas están aquí por el trabajo. Jonnirooɓe kibaaruuji ɗin arii fii golle ɗen. Las periodistas están aquí por el trabajo.